Ndiye nkhani ndiyonena kuti aChilima anaphedwa ndi a Lazarus Chakwera, aChilima anaphedwa ndi a Ken Zikhale Ng'oma, aChilima anaphedwa ndi Ya, ameneyotu ndi Comrade Ntanyiwa. Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM nkhanga zaona. Kodi akunena kuti anapha Chilima ni ndani? Kodi izi akuzitenga kuti? Tatiyeni tionere Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM nkhanga zaona lero. Mwaswera bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM, chigawo cha kumadzulo, programu yathu imene timaitcha Nkhanga Zaona. Amalawi ambiri akhala kudandaula, komano ndiyamike koposa nonse amene mwakhala mukundiimbira matelefoni, kuyankhulana nane kuti mudziwe kunena kuti kodi ndili bwanji. Inetu ndili bwino, Amalawi konse kumene muli, kungoti panali zovuta zina zimene zakhala ngati zatiphinja, komabe ndati ndizikakamize kunena kuti nanga tipange bwanji, zatigwera zatha. Komano ndati Amalawi tiyankhule. Ambiri akuti, "A Comrade Ntanyiwa, lipoti latuluka, mukutipo chani?" Amalawi, lipoti latuluka, tonse talimva, ndiye timve. Ndikufuna mumve kunena kuti kodi a president anawuza anthu chani amene anali kuChikangawa lerolo pa Limpopo FM. Ndiye tione aja apereka ripoti aja akamva ka audio kamene kaka, mitima yawo ikhale bwanji? Ripoti limene alipanga akubanja kwa aChakwera, akubanja kwa aChakwera, achimwene awo, achimwene awo, ankolo awo, ankolo awo, anti awo, anti awo, agogo awo, agogo awo, ambuya awo, ambuya awo, anakhala pansi ndi kupanga ripoti limene lija. Amalawi, chimene ndingakuwuzeni ndichonena kuti ripoti lija mmene amalitulusa, choyamba tinene kuti mukumbukira, Malawi, kunena kuti commission of inquiry mmene imakhazikisidwa, inakhazikisidwa commission of inquiry ija chifukwa Amalawi timavuta, chifukwa chonoti Amalawi timafuna tipite pa msewu, chifukwa chonoti akanatha kupanga manyazi, anaganiza zolengeza mayina oti apange commission of inquiry. Ndipo mmene amalengeza mayina aja, ripoti limene tikunenali anali atalitulusa kale, atalipanga kale. Kulengeza kumene amalengezaku, commission of inquiry imangobwera kungokwanirisa, komanso kuti Amalawi atiphimbe m'maso. Ndiye nkhani ndiyonena kuti aChilima anaphedwa ndi a Lazarus Chakwera, aChilima anaphedwa ndi a Ken Zikhale Ng'oma, aChilima anaphedwa ndi Mayi Yolamu, aChilima anaphedwa ndi nduna ya asilikali a Harry Mkandawire, aChilima anaphedwa ndi a Richard Chimwendo Banda, aChilima anaphedwa ndi a Colleen Zamba. Tisanene mobisa, chilungamo chioneke. Mwamva amene ripoti lija akunenera, akuti president wa dziko, zonena kuti vice president wabwera ku South Korea iwo samadziwa. Funso limene ndikufunseni Amalawi, ndi chifukwa chani anatenga 5 miliyoni ndikuwapasira aChilima kuti akapepesere kumaliro? Chilima amene anampasa 5 miliyoni, Chilima yake nduyu anamwalira pa ngozi ya ndegeyi, kapena ndi Chilima wakukasiya amene anampasa ndalama imeneyi kuti akapepese kumaliro? Mukhoza kuona ripoti lawo limene atulusa a commission of inquiry, akuzikolakola, akuyankhula zonena kuti pilot Flora sanaziwe kunena kuti nyengo sinali bwino. Amalawi, kodi munthu amene akanamuuza pilot kuti nyengo sinali bwino, kodi mmesa anali aku airport? Kodi mmesa anali aku meteorologist? Chakwera, don't fool us. Whether you like or not, you shall answer all these things. Akuona ngati akuthawa Achakwera. Ndipo Amalawi, ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti atulusa ripoti ili ndi cholinga Amalawi tibalalike, tisiye kuganiza zija tazipeza kukanengo zija, tizisiye zimene zija, komano nawo tikhale concentrate pa ripoti lawo la bozali. Ife Amalawi sife Amalawi a 1964. Ife ndife Amalawi anyuwani, anyunyu, new generation. Tinanena MCP sikuwina. Whether wina afune asafune, MCP sikuwina. Kungomupha Chilima kuja, you make a big mistake. Ndikamanena zonena kuti ndidzakumalizani MCP, ndidzakumalizani. Mwaimva audioyo. Achakwera anawuza anthu amene anali ku Mzuzu kunena kuti apheni, amalizeni. Anthu anafunsa, tiphe Chilima yekhayi kapena onse? Kunena kwake anati chani? Akuti iyayi, mungopha onse, kuopa kuti zinthu zizaululika. Tsiku limene ndizatambasule audio iyi, ndangofuna ndingokulawisani inu a commission of inquiry, muziwe zimene zinachitika ku Chikangawa. Ndipo Achakwera anatuma anthu 7, akuti Achilima anafera mu ndege. Amalawi, mwakhulupirira zija ndimakuwuzani kunena kuti akaponda mgaga anakwera mu ndege ndi mankhwala awo amene anakatenga ku Ghana, ndikumanenerera kuti anthu aja afoke, iwo aja ndikupeza danga ndikuwapha anthu aja. Simwakhulupirira. Akunena kuti anthu anafera mu ndege. Chakwera, ndiwe woyipa, kumwa magazi anthu, kumwa mikozo, komanso kumwa malovu anthu. What a shame! Kunena kwake akuti kunali nkhalango yokhwitima. Amalawi amene akudusa mu msewu kugwiritsa ntchito minibus, kugwiritsa ntchito bus, akumatha kuona pamene panakwera ndege. A Valentino Phiri, nkhalango yokhwithimayi yachokera kuti? Munamkakamiza Chilima kukakwera ndege pamene Chilima mwini wake amafuna kuyenda pa galimoto. Chifukwa chani munamkakamiza Chilima kuti akakwere ndege? Because munali kale ndi plan yofuna kuthana ndi moyo wake. Nde lero apolisi amene anayamba kufika pamalo anaba 15 miliyoni, 5 miliyoni imene imafuna ikaperekedwe ku chipepeso kwa akasambala. What a shame! Tinauzidwa kunena kuti black box inasungidwa malo abwino. Lero tikuuzidwa zonena kuti black box kunalibe. Chifukwa chani lero ku Ngulwe ya Nawambe mwakayikako asilikali ambirimbiri kumalondera black box? Ulendo wa kuchikangawa, ulendo wa kumzuzu unali wa 45 minutes ndipo mafuta analimo. Ngati ndege inagwa, bwanji sina yake? Chakwera.